Эшлекле катын Өфөнән Ирина Сухарева әүдем йәмәгать эше алып барып, декрет ялын файдалы үткәрә. Үз бала әсәһе Рәсәй студенттар отрядының төбәк бүлексәһе штабын етәкләй. Яшьтәрне берләштереп, уларда хезмәткә һөю тәрбияләй. Бынан тыш катын социаль селтәрдә аша вакытты дөрес белү, балаларны карауга бәйле кәңәшләрендә yetkерә. Булдыклы әсә менән хәбәрсебез Гөлназ Гайбуллина сорашты. 6 яшьлек Илона иртәнге аштан һуң һавыт һаваны тиҙ генә юа һала. Әсәһенең төп ярдәмсыһы ул. Ирина Сухарева декрет ялында булуына карамастан ял тигән һүҙҙе ишетергә лә теләмәй. Диванда тик ултыргансы балаларыма дөнья күрһәтәм дигән карашта. Все, бойцы, по делам. Йәш әсә һәр вакыт юлда. Газиз кешеләре янында булгас, күңеле лә тыныс. Өс балаһы менән ул Башҡортостанды гына түгел, илнең башҡа төбәктәрендә урап сыҡҡан. Рәсәй студенттар отрядының төбәк бүлексәһе штабы командирының эш графигы тығыҙ. Шул уҡ ваҡытта ҡатмарлы ла. Йәштәр менән уртаҡ тел табып, хеҙмәт семестрҙарын лайыҡлы ойошторорға кәрәк. Балалар, бөгөн эш күп. Машинадан дружно выходим. Иртән иртүк Ирина хеҙмәт семестрында ҡатнашыусылар менән осрашты. Бер төркөм студенттар йәйге каникулын тимер юлында эшләп үткәргән. Поезда вагон ҡараусы булып урынлашыуҙың ыңғай яҡтары күп була. Йәштәр диңгеҙҙе лә илдең баш ҡалаһында күреп ҡайта. Иң мөһиме Рәсәйҙең төрлө төбәктәренән йыйылған тиҫтерҙәре менән танышып, яңы дуҫтар таба. Төрлө ҡалаларға йөрдөк. Саратовта булдым, Адлерда булдым. Питерға да, Москваға да йөрөйбөҙ. Номерға ныгышый. Башҡортостанда быйыл 1000 студент хеҙмәт семестрына йәлеп ителгән. Ул сентябргә тиклем дауам итәсәк. Ауыл хужалығы, төҙөлөш, медицина отрядтары ойошторолған. Буласаҡ педагогтар да һауыҡтырыу лагерҙарына вожатый булып урынлашҡан. Студенттар отряды штабы командиры Ирина Сухарева йәштәр менән һәр ваҡыт бәйләнештә. Бынан тыш ул төбәктең йәмәғәт палатаһы ағзаһы ла. Оҙаҡ йылдар йәштәр ойошмаларын етәкләйбеҙ. Ирина бик тырыш, һәләтле етәксе. Маҡсаттарына ирешә, гел уҡый, белемен камиллаштыра. Эшлекле ҡатындың штабта ярҙамсылары ла бар. Студенттар отряды ағзалары йәш әсәгә балаларҙы тәрбиәләшеүҙә төп терәк. Ирина документтар менән булышҡандар ала улы һәм ҡыҙҙары һүрәт төшөрә, фекерле ҡеүәһен үҫтереүсе уйындар уйнай. Кескәйҙәр штаб эшмәкәрлеге менән дә яҡшы таныш. Мы с мамой очень часто. Әсәйем менән командировкаларға йыш йөрөйбөҙ. Ҡырым ярым утрауын күрҙек. Ҡазан, Ырымбур, Пермь ҡалаларында булып ҡайттыҡ. Ил буйлап сәйәхәт итә оҡшай. Ғаилә менән бергә ялда итәбеҙ. Музейҙарға, театрҙарға йөрөйбөҙ. Йәш әсә декрет ялын файдалы үткәреүе хаҡында социаль селтәрҙәрҙә ҡыҙыҡлы яҙмалар да ҡалдыра. Ваҡытты дөрөҫ бүлеүгә бәйле кәңәштәрен бирә. Шулай уҡ тәрбиәүи мәсьәләләрҙе лә күтәреп сыға. Әсәй булыуым менән бәхетлемен. Декретта ла гөрләтеп эшләргә була. Балаларым менән күп оралашам. Без ғаилә советтары ойошторабыз. Киләсәккә пландар, хыяудар уртаҡ. Сухаревтар ғаиләһе ялдарын да файдалы үткәрә. Уҙған аҙнала Инйәр буйлап катамаранда йөҙгәндәр. Тәбиғәт ҡосағында палаткала йәшәү, гитара моңдары балаларҙа онотолмаҫ тәьҫораттар ҡалдырған. Әйткәндәй, Михаил менән Ирина 10 йыл элек законлы никахҡа ингән. Татыу ғаиләнең девизы ла бар. Һәр көнгә шатланып йәшәү. Семейный выходной проводим. Ял көндәрен күңелле үткәрәбеҙ. Баҡсалы ла бергә эшләйбеҙ. Магазиндар буйлап та бергә йөрөйбөҙ. Ҡатыным менән ғорурланам. Ул бик яҡшы әсәй, ҡатын һәм етәксе. Өйҙә бәләкәй генә эш бүлмәһе лә бар. Бында Ирина Сухарева штабтың документтарын тултырыуҙан тыш киләһе көнгә пландарын да ҡора. Әлбиттә, балалары менән кәңәшләшеп. Ваҡыт ҡәҙерен улар да яҡшы белә. Әленән үк төрлө түңәрәктәргә йөрөп, уңыштарға ирешкәндәр. Гөлназ Гайбуллина, Илнур Йомағолов, Яңылыҡтар, Өфө.